Iyolah, dunsanak. Hah? Oi. Iko lah. Diak, siko tagak, Diak. Pakai sepatu kah? Eh, iyo ya, sepatu Mak Ipin ko pakai birek ko dak? Ka inyo lo nuruik iyo kah? Oh, kampuang di ma? Nias dah. Ah, di Australia kampuang, berarti sarancak iko. Di ma kampuang Australia, ya? Urang Australia kan putiah-putiah, ya? Terkecuali urang Papua. Ah, model ambo ko. Kampuang di ma? Nias. Ah, orang Batak ini ya. Aku orang Jawa lah, Dek. Poco ni loro. Ora turu, ora mangan. Kabalo ku. Urang sadang bacewek, oh. Hai, bacewek lah udah dulu. Oh, kalau ndak balaki, apa baso Niasnyo? Baso Niasnyo? Lenamu batu. Lah duo baranak je. Ha, tu. Lah duo anak ah. Oh, kalau anak limo, ba baso? Onogu lima. Kampuang den di Kulim. Ah. Salam cik tu. Namo awak Tarbin. Ah. Ndak, tu ndak masuak dah. Tangan bonjoriang. Malagu awak cik tu. Ah, lagu nan dapek. Ma nan dapek sudah. Sarundai Minang, ya. Oh, sahdu, ah. Bila kamu mencintaiku. Ah, itu lagu. Ha. Oh, duduak lah, iyo lo urang laki bini rendang. Dipersilakan rindaku ke tengah. Ko paja ko mamulik ko. Oh, ko sorry, Mak. Ado nan candu saluang sudah ko, Ayu Dewi sudah barendang. Ambo pulang lai ko. Ndak ka pakai jilbab dah, ambo urang jantan tulen. Buat lah kusuik lah. Agiah viralnyo katik lu. Anu mo, Rel, anu katik dah. Rel. Ah, RF. Bila kamu. Onde. Tapuak tangan, penonton. Muah. Di sisiku, hati resah. Anyek-anyek dingin dah. Iyo, Diak. Kalau bagigi, laki dah dangan suaro Diak, ah. Dek, tolong tak yu. Syahdu. Lah dah. Ada ngalu dah magi referen lai. Ah, agiah lah dah. Bila kamu. Lah dah tacakiak dah. Tu alai. Tacakiak nak makan tulang. Jadi baruakku. Ah, lanjut musik. Alun, nai. Ah, baliak dulu ya. Eh, pandai nyo baso awak jo mah. Nai dah. Oh, kalau ki ambiak, apa baso Nias, eh? Bila kamu jadi apak baruakku. Ah, bila kamu jadi apakku tu. Apak baruakku. Apak baruak. Ndak baa, rasa ado karambia karambia ah. Udah awak karambia yang baralunyo. Ah, tu alah sayang. Hati resah. Dek tigo ari lo lamo. Jo malianku. Deh, Tuan. Iyo dah. Agiah lah dia. Satu hari. Eh, copek lah. Oh, alun musik lai. Awak lah joget je, nyak. Mak Ipin. Satu hari tak bertemu, hati rasa rindu. Ini semua perasaan. Kok bayang serius nak galak-galak dah? Cinta, tetapi hatiku malu untuk mengatakannya. Bila kamu jadi istriku, ku beli kasur, kereta kelambu, walaupun mahal. ibumu, bagi daku kamu yang perlu. Ayo. Bilo adiak, oi, jadi baruak, tantu uda jadi talinyo. Oh, bilo sayang, oi, jadi lubuak, tantu abang jadi tukang panciangnyo. Ajalah, sayang. Bila cintaku terbalas, ku bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Pado bantuak Ira Subang napa nampak ni? Bini Katik Farau dulu. Namun aku menyadari siapa diriku ini, tak sepadan, tak sebanding dengan dirimu kasih. Namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Bilo adiak jadi bini uda, bara ka sanang oi ati lamo. Bia dangau buruak enaknyo tingga, rumah bakilek keramik ka gantinyo. Adiak kanduang kok ndak balaki, sarawa cabiak lai marando. Nyampang kok lansuang jo nan kini, labiah dek kawan den pupua juo. Goyang, coy! Bila cintaku terbalas, oh, bahagia sekali. Tapi bila tak terbalas, ku tak sakit hati. Namun aku menyadari siapa diriku ini, tak sepadan, tak sebanding dengan dirimu kasih. Namun bahagia hatiku bila selalu bersamamu. Kalau adiak indak balaki, abang lai sadang marando. Kalau adiak oi jadi manggi, tantu uda tukang juluaknyo. Alah, Mak Diak. Lah sakik tungkai bae. Oh, Mak Ipin. Oh, Mak Ipin lo jitu lai. Satu-satu permainan. Goyang sauak lah caliak urang. Goyang kudo tengkak. Mak Ipin bak lo goyang ah. Senior ambo lah lai. Eh, bak di kaki ulu duduak eh. Iyolah, Mak, di sana. Lah panek lo basilonjak, duduak baliak.